re episode 5 Ancheba mahlong a itshwara ka sekotlong ngwana Mosotho mahlo a bua dikgolo a re ngwaneso o fositse boholo tse ke thutsitu ke lahlelwa ke tshepo a re lerato la ka le hloka theko ha o sana letho o fedile ke phetho Mesarelo ya nkapara lekgetlo la bobedi la pele ne ke la ratota eto la fela pele ke kena kanana la para le fifi pelong ya ka le leo ke lo tsamaya ka ralona ka theoa dikgapa ke lela mang ya sankile kento ka rona ela ka ke sewa ke sa bole Wale bayona bupuna pelo yaka Kinse kebetsing, kitepile ing Kamata kalibilo ka fohla le fifi Aketsabe letho, bohloko ba pelo Ki bohlola letswalo sekele sibete Sekele tote, matla fedile Ka khatala ka dula pelo inkimetse Na kenete, koso fedile Nentse ke rata motho ya nasanthate Ka hopola dinako tse monate Ne re natefelwa tlasa difate Ratola rona ne re sa lepate Ona re hona a ka se ntahle Ka phamisa hloka bona dithaba Ka ra le fifi le tletseng ditaba Utlwa seboko ka hara lekgaba le bateng ke ntse ke tshaba ha re kopane episode 6